Jo. Lalo Faktukhoi nek lo, neli adung pen sami paklangpo. Nangtum kadokave ta lang. Labang ke selfie point lo don atum. Lake selfie point lo. Hai Pansing Kro ke hai lo, alangli, neli lok lo lake. Alangli to kulat lo dak ke. Kadokave sitame nanghumri melo, alanglitum akulat along, laden arong. Pathu along la. Kro hem adukan ke jo. Akulat along ke jo. Vokak ta dolo don atum. Nangtum si chungchung duk pote di. Jo, ok ta jo, non kangthan lok lo, hadak ta kiphi ta dobom anpar ke. Jo. Alangli si besang si kangthan lo. Bom bang bom lo don atum, Terang bang bom lo. Chetong eta son lo. Dong. Labangso la Jamli thon ko-an ma ke kedo, an lo, Terang ta, Terang nerkep chetong pon. Kardom kachon Karbi Anglong kelang arat do-an, jasemet pet pini abang ke neli den arong havar masi dolo, neli melna adim masi dolo. Lasi jasemet pet pini nanglitum aphan kechengsi ajai me kedeng pen alanglitum aphan, nanglitum aphan paklang ponji abang ke lalo jasemet pet la jutang aklam alongsi dolo, neli jutang aklam ari si dolo lapen ke la four way main road adung hedi. Lasi jasemet pet pini abang ke mane kechengsi ajai me ke alanglitum kedeng abang ke lake rong ketong lo, rong ketong non vang-ik pon, lasi alangtum aphan chonghong lonang. Lasi kechengsi adonri ke lahenlo jo don atum jo, la neli phi theklonglo kechengsi adonri lo. Lasi neli angko adung sitame paklangpo, arlo kopi piti do sitame paklang hedi. Lasi me jutan ke nangtum nanglangpo. Banner abang ke dak si tarlo, banner dak tarlo, Karbi Youth Festival pulo dak abang ke, jasemet pet ladak abang ke donri long pulo tangte penang abang ke. Jo. Cheng amohor si selam ponlo, lapen ke lapunat hem thengsong dolo, lapen ke jasemet pet arlo pusitame penang an kelang meme ason dopik, lasi kecheng me jutan sitame paklang pon bambori ponpo. La nelitum den arong along matlo, ladak abang ke. Lasi kadokave Karbi Anglong arat pusitame nangtum nanglangpo pusi ning kethe ponlo, lasi kecheng me jutan paklang ponpo. Labang ke main stage abang lo don atum, labang ke main stage lo. Stage pute ingjang tan lo, decoration abang angsong ke pe heli Karbi apindeng si selam ponlo, dak chair pusitame dolaplo, stage abang lo don atum labang ke. Lapen sari phale round pusitame hedi sob kulat saidelo, round tame sob kulat saidelo. Sob kulat saidelo round pusitame. Lasi isi langmeme do, nangtum paklangpo selfie point ta doji, isi decoration bonai abang mate dak abang selfie point do lapen ke Haksukhoi nek hedi labangso ala nangtum sar sar atum chinipo, tomo sitame chinipo. Kechengsi nangtum aphan paklang ponji ke lalo Faksukhoi nek hedi labangso abang paklangpo. Mohor sitame paklangpo don atum. Jo. Lalo Faksukhoi nek lo, neli adung pen sitame paklangpo. Nangtum kadokave ta lang. Lake Faksukhoi nek pulo don atum. Jasemet pet labangso kipudam nangkok alamthe ke lalo. Jo, amohor langdet non lasonsi selam ponlo, anpar ke lapu-an abang ke chek aphang jo di, chek aphang along jo. Chek aphang alongsi labangso ke kedo lo, ate plong lo, lapen ladak ketok ponlo jo. Lapen labang ke paklang ya, laso adung puthot dolang, labang ke selfie point mate di, selfie, nangtum selfie chenangji pulo tangte. Selfie sitame jo. Labangso lang ke selfie point lo don atum jo, son arjap pute dak ke chelo. Sitame di. Lasi nanghobi lo kadokave labang ke selfie point lo don atum. Lake selfie point lo. Kapadukon, Kero Pathu Aklam along. Pini, adun pura ni mate di Don atum lake. Ibang ha? Bengcheret. Bengcheret. Bengcheret ke bule ya. Mane he. Charli nangji ho. Kalang lo. Thekthe ke. Kethekthe atum dopik lo. Dopik. Ya, thekthe he. Thekthe charli dun nangpo. Lalo. Non ta la aphansi lasi vantan lo. Lalo te. Ruksar aphansi. Puan lo, anta. Pon velo ke lalo. Nah. Jo, lake jo guys, jo lake bonai tanglo jo. Bengcheret lo lake jo. Lahai bipan bijon ahormu lo, lahai thek nangpo. Alangli ta selam bomlo, pu alangli ta selam bomlo, pu alangli ta selam bomlo jo. Kulat ta dopik lo don atum, jo. Sari phale ta kulat lo, jo. Kulat saidelo, pu neli phi an ke sok ta kulat lo. Aphi aphrang do-an sitame kulat saidelo don. Ke hai Pansing Kro sar atum akulat lo, kadokave tame nanghumri non ladak ason ason kecho ahormu long ponji. Jo. Decoration langmepik kangja, athengno thai di. Oke, banjar tho jo, lake banjar lo. Jo. Mil tap do lapen ke ladak sitame nangtum ajo sitame ne time pass longji. Decoration langmepik an. Lake banjal tho don atum, lighting neli si fitting lo labang mate, kedamtang tumi malom hedi. Banjal tho la kethom do. La banjal along pulo tangte latum abangke je bengcheret doji. Lake bengcheret lapuson si do, ladak dia son son do. Puna vuthung doji lapen hapu kenghoi do. Lapen lapuson son dopik an. Sai stage pute lahenlo don atum, mini stage ke. Hai Pansing Kro ke hailo, alangli, neli lok lo lake. Alangli to kulat lo dak ke. Kadokave sitame nanghumri melo, alanglitum akulat along, laden arong pathu aklam along la Karbi Youth Festival along, mate Zonal Karbi Youth Festival along. ZKYF pulo, lasi alanglitum akulat lo. To sir, nanglitum along kopi pilo, dak kechoson long ke? Ladak ke bara an ke lake longpo. Longpo lapen? Common Karbi atum ke lake bara an. Longpo. Longpo. Bara an sita ko lotara pen ke-up do. Oh, acha, acha. Lotara pen ke-up, lake lotara angnem phlungpo. Kalang. Lahai cholongji. Oh, anke? Pen anparta ingki-ok kemung do. Oh, acha, acha. Lapen bara horlang ta doji pulo ta van longle pu ma vanvedetlo. Vanvedet, acha, lalo. Bara horlang ta do. Oh. Komane nangji pute kenangsot pute ponlongji anta. Ponlongji. Kalang, kalang. Oh, ta, ta, ta. Alanglitum item bonai pen bang mesenlo Karbi thesere mate kecho ahormu saidelo alangtum keselam pon ke ladak ke jasemet pet Karbi atum. Hako ko pen jasemet alanglitum Karbi pulo tangte ilitum ke hor kedang vek lasi hor alang ta doji tang. Lasi komane kenangsot ta nangtum nanghumri melo lalo. Lasi Karbi Anglong kelang arat don jasemet pet kadokave nangkelang do korte ingjir don sitame nangtum choji pute bara pen danglo ok kephi pelte lahai ta doji ke di. Dopo. Oh, lalo. Ok kephi. Kalang lo. Dolo. Kalang lalo. Tangte nanghumri don atum. Jo, kulat ke lahenlo, paklang ponlo. Langmepik hangjang jo, kulat ta ingjangpik jo. Neli si selam non ta. Don atum jo, la Krohem adukan ke jo. Akulat along ke jo, vokak ta dolo don atum. Nangtum si chungchung duk pote di. Jo, ok ta jo, non kangthan loklo, hadak ta kephi ta dobom anpar ke. Jo. Alangli si besang si kangthanlo. Alangli chepadukpiklo lake lason kangthan ke. Charlie do. Lalo chok thangthe. Tangte don atum nanglang thu bom kadokave sitame. Don atum nangmai rong tong ketong lo ya pini abangke tena rong havar along abangke. Oh, hapu pen vangbomlo, lapu pen sitame kanghonglo, kachinghong dunlo, chepate dunpo. Pu rong tong vangbomlo, lapu pen abang kanghonglo ya. Number bom don atum hapu nang pen edi vangbomlo, lapu ali prai mane four way pinang masi asoi vedan mati dia si chiguri nangkok kolam ke la. Number lapu nang sitame kanghonglo, alui kanghong paisa bedi. Hala jasemet pet chomangkan along ason thaklo don atum lasi ta hedi lasi jutang kangthur. Ajai meklo non abangke adap nang hedi. Oke, don atum non abangke rong tong vangbomlo, laden rong havar along abangke. Alanglitum non vangbomlo. Kechengsi tang kevang lake. Latum lamai ke Josia Terang lo, angko aphrang nat paklang pon thupo. Bang bom latum, jasemet pet Terang bang muncul. Chetong eta son lo. Donghap pen bang anai chetong un-e si birta long pon lo. Bang bom latum. Sami baret lo, lasi cheng mejo don, sami nanglang, sini, pon lo. Sami rang bom lo, lapu neli sami rang bom lo kan bom, bom rang sami. Donri atum jo guys jo, limu juice do jo, pu mehai atum si pilo, lasi kadokave korte ingjir do-an, kachinghon korte ingjir do-an sitame nanghumri non, lapen ke limu juice nanglitum jun pon-ik non, local lo don atum jo lake jo. Ingsam dop pen nangtum long ponpo. Labangke Hingchong Karbi Jutang Asong Chong ahin pensi chepate pon-iklo. Labangke Puthan Rong Etong chepate pon. Jo, ongsa ra jo, video banai lok lo jo. Asong Chong ahin. Jo, jo, ongsa ra, video banai lok lo. Lasi tong nanglitum, ilitum, labangso ajai mik huma alir. Jakong Pherai aphansi chuniri pon-iklo. Kami Don Bosco, labangso Rong Etong ajai mik abangke Dhansiri abaha along pen angbari, labangso jutang kapamanang lege lo, Dhansiri atum. Labangso lama akengri atum chepavai kangchen abangke, Asong Chong tin pen kevang Dhansiri atum do-an aphan sitame chuniri pon-iklo. Nanglitum labangso lama along chepavai kangpame aphansi chuniri pon-iklo. Ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, Rong Aje, itu bangke nangton thepik pino. Lasi nangtum run me along pen nangpari labangso jutang lamong anai pa, nangpali eti bangso chuniri pon-iklo. Atu ilitum sengkan esek pen labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abang tangki phongwe si, ilitum kalon pon-iklo, lasi labangso sengkan esek pen phongwe ilitum. Labangso la Jamli thon ko-an ma ke, kedo an lo, Terang ta. Terang nerkep chetong ponlo, penang abangke Donghap pen abang nangchetong dun kedet pusi nelitum sitame birta longlo. Sitame, Terang abangke Terang nerkep si chetong ponlo, ladak Dena Rong havar along kachepate ponji ajai mek along abangke. Lalo don. Lasi, ingdeng 32 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, labangso Rong Etong ajai mek abangke. Okay, don atum, pini abang la-anchot lo, lapu-an Rong Etong ajai mek ta dengtang-etlo, lapen ke pini lama sitame ingthurtang-etlo, apotsi pini abangke la-an jalo kechengsi ajai mek ke neli paklang pon ke, lasi puthot kevangji arni angkon paklang montu pon, lapu non next nangtum theklongpo lake Rasinja aklam, tangte don atum, mo nanglangdun-ik pina.